kus me loosime siis reisi kahele Hispaaniasse. Ja täna me muudame selle mängu veelgi põnevamaks sellega, et meie produtsent on lubanud minna samuti dieedile, kui meil täitub 2000 laiki. Ja nimelt läheb ka tema siis just sellele paleo dieedile. Ja käib ka usina vaatajamäng meil endiselt. Ja seekord jällegi loosime siis välja raamatu, mis on nüüd suveks hästi hea. Ma küll ei tea veel, kas Saardi seda nüüd soovitaks nendele, kes võib-olla tahavad seda paleo dieeti hakata pidama, aga sellest me ka kindlasti kohe kuuleme. Ja kirjutage ka meile oma dieedikogemustest, kirjutage meile stuudio et teine ekraan või kommenteerige meie teise ekraani portaali kommentaariumis ja võite meile kindlasti ka Skype'iga helistada sellepärast, et Ardi vastab kõigile kõnedele rõõmuga. Tere Ardi! Tere. Kuidas siis on, et kui nüüd tõesti meie vaataja selle raamatu võidab, et kas ta võib seda kasutama hakata või ta pigem peaks selle riiulile tolmu koguma panema? Ma tunnistan, ma esimese hooga näen, et on ilus ja värviline raamat, et ma, mul ei ole kodutöö absoluutselt tehtud. Ma näen seda raamatut esimest korda. Lihatoidud, grilltoidud üleüldiselt on kindlasti selline tervisliku toitumise üks osa. Et minu ütlus on ainult siia juurde. Ma lasen väga diagonaalis siin erinevaid retsepte korraks läbi, et põhimõtteliselt on see, et ka marinaadi tehes siis, et tehke see marinaad ise, mitte siis järgi kasutage valmis marinaade poest, sest et, või noh, nende puhul siis lugege silte, et seal võib olla asju, mis ei pruugi olla meie tervisele kõige kasulikumad, olgu see siis säilitusaine või mõni teine antitoitaine, soja või midagi muud sellist. Esmapilgul tundub väga vahva, ma ei ole siit... Jah, et see raamat on kokku pannud siis Türi tuletõrjujad ja Silja ja Arvi Pitelkoff, et ma ei ole nüüd kursis ka sellega, kas nemad seda paleodeedist midagi on kuulnud või ei ole, et eks see raamat on... Tuletõrjujatelt kõrvend liha. Näib nii-öelda esmapilgul väga põnev, et arvan, et see on isegi samud poodi ja haara endale eksemplari, et põnev. Just, aga me teame, et on olemas ju väga palju erinevaid dieete, et miks just, mille poolest see paleo nüüd erineb siis nendest teistest? Kui ma üldse peaksin nagu teistest dieetidest ja ma ise olen ka mitut aja jooksul jälginud, kui ma peaksin nendest nii-öelda võrdlema, siis minu jaoks paleo dieet on nüüd esimene selline, mis seab tervise nii-öelda prioriteediks ja see nii-öelda dieeti peetakse ju peaasjalikult, eks ole, kas siis kaalu langetuseks või mingiks muuks väga spetsiifiliseks eesmärgiks, et paleo on nüüd see, kus kogu see tauste teadus tuleb siis läbi tervisliku prisma, kuigi paljud dieedid seda sama ka väidavad, siis enamus nendest on siiski kas mingil kujul kaloreid piirab, mis saab tähendada ainult seda, et kui sa sööd midagi ja tõmbad ühel pool piiri ette, et nii palju ja mitte rohkem, siis see tähendab seda, et sa piirad mingisugust toitaineid. Et kui su toit ei satu olema piisavalt toitaine tihe, see tähendab siis, et väikses koguses toidus võimalikult palju toitaineid, siis kalorite piiramisega sa igal juhul jääd mingisugustest toitainetest ilma. Ehk siis sa sööd suure tõenäosus ka mingisuguseid tühju kaloreid või siis sa ei tee nii-öelda parimaid võimalike valikuid. Et see, et üldjuhul ongi dieetide puhul see, et nad ei ole piisavalt mitme külksed on, et see mille pärast arstid neid just ei soovita ja mille pärast inimesed ikkagi arvad, et ma olen kuulnud, et arvatakse niimoodi, et kui keegi peab dieeti, et joh, issand, et peab dieeti, et issand, et miks, et miks tal seda nagu vaja on. Dieeti on väga erinevaid ja ma arvan, et rõhuvenamus kindlasti vaidleks sulle vastu, et ei, et me oleme väga just nimelt vaheldusrikkad ja ma usun, et enamus dieetiga seda soovitavad. Nüüd mida paleo teeb, paleo vaatab konkreetselt rakutasandil, et mis mingisugune toit või toidukoostis meie kehas teeb ja selline kõige suurem rõhk on just toidukvaliteedil, et see toiti sisaldaks asju, mis meie seedimist ärritavad. Kõige suuremaks probleemiks on meie peensoolest toimuv seedeprotsess, kus siis meie toidus sisalduvad antitoitained siis rikuvad nii seda peensoole sisepinda, kui siis ka nii-öelda takistavad siis nende kasulike toitainete imendumist.
et paleo kõigepealt, eks ole, noh, sõnana üleüldse, eks ole, ta tuleb sõnast paleoliitikum ja inimesed teavad seda või on kuulnud sellest dieedist võib-olla siis kiviaja dieet, ürk dieet, koopa inimese dieet või noh, midagi sellises suunas, et see paleo, nagu öeldud, tuleb sõnast paleoliitikum ja see ongi, et võib-olla seal 2 miljonit aastat tagasi kuni seal 10-12 000 aastat tagasi, noh, me ei olnud veel inimesed, me olime neandertaalid ja mis igas, jupmad karvasemad, et sel ajal me sõime hoopis teistmoodi. Nii nagu me täna ei annaks jänesele liha või lõvile nii-öelda taimetoitu, sest nende seedimine lihtsalt ei ole harjunud. Täpselt samamoodi meie enda keha ei ole kõigega harjunud. Et lihtsalt geneetilisel tasandil meie seedimine ei ole kõigega harjunud ja eelkõige on probleemiks siis nii-öelda toitude väga-väga nii-öelda tugev töötlemine, on see siis rafineerimine, kuum, peentöötlus, väga-väga peenelt jahvatamine ning toitainetes sisalduv siis antitoitainete hulk. Kas see, kui ta on ürginimese dieet, kas see eeldab siis seda, et ma pean kõik oma toidud minema ise küttima, pean hakkama korilaseks, lähen korjan oma marjad ja teen lõkke üles ja viskan pliidi kodust välja ja lähenki täiesti nagu ajas tagasi? Ma arvan, et see on täpselt see külg, mida palju taad kiviaja dieet. See on midagi hullult ekstreemselt ja et nüüd võtame palja jalu ja lähme lina vahele hulkuvaid koeri küttima. Et kindlasti seda ei ole. Mõte on see, et sellest kiviajast me tõepoolest võtame nagu selle mõtte, et mis on meile nii-öelda evolutsioonilise bioloogia või nii-öelda evolutsioonilised ajaloos antud, mida me saame seedida, mida mitte. Ja tegelikult paleo on väga-väga tänapäeva teadus põhine, et just nimelt näiteks üks asi, mida paleo ei soovita, ei keela, aga ei soovita, on näiteks kaunviljad. Ja kaunviljadega on see, et nendel on näiteks on üks erand, on aedviljad, need on need peened pikad rohelised kaunades siis huad, et miks siis neid ei soovita, vedanud, miks siis nendele see mitte soovitamine ei kehti, et miks need on head. Ja see on just nimelt see, et igal ainel, mida me nii-öelda üritame vältida, ja need ei ole nagu toidugrupid, vaid need on nii-öelda konkreetselt sellest toidust leiduvad antud juhul siis näiteks antitoiteained või siis mürgitoksiinid, et kui tavalises oas leidub palju antitoiteained, siis selles aedoas ta ei ole lihtsalt oma nii-öelda kasvamise või nii-öelda bioloogilises faasis, mis hetkel me teda sööme, sel hetkel tal ei ole neid antitoiteained nii palju veel külge arenenud või nii-öelda kasvanud ja selle tõttu nad on ohutud, et me alati vaatame mitte seda, et me lööme mingisuguse gruppi toite kuhugi kõrvale, vaid just nimelt, et mis see konkreetne toit meie kehaga teeb. Aga kuidas sa ise selle dieedini jõudsid? Ma olen olnud kuskil niimoodi keskkooli ajast saati, mis ta nüüd on, 15, 16, 17 aastat, ma olen olnud psoriaatik. See on siis naha haiguseks ole, nahk vahetub liiga kiiresti ja vanad rakud ei jõua eest ära minna ja tekib selline punetav ketendus. Et ma olen sellega nüüd rohkem kui 15 aastat hädas olnud ja ma olen kogu selle aja nii-öelda otsinud mingisugust lahendust. Kui paar aastat tagasi ma sattusin siis lugema mingisugust kellegi blogipostitust sellest, et tema oli paleodieedilt selle nii-öelda lahenduse leidnud, aga kirjutas sinna juurde, et aga see tundus mulle nii radikaalne, et ma esimese korraga ei suutnud hakkama saada ja siis millalgi hiljem, et siis ma olin piisavalt tugev, et seda teha. Ja minuga oli täpselt samamoodi, et kui ma ta paar aastat tagasi nii-öelda kohtasin, ma võtsin ta teadmiseks, vaatasin, et ei, et mina lina vahel hulkuvaid koeri ei lähe jahtima, et see kiviaja värk tundub ikka väga radikaalne ilma tegelikult süvenemata ja kuskil aasta tagasi siis olin piisavalt tugev, et see samm ette võtta ja siin ma olen oma elu kõige paremas nii-öelda tervises. Aga oskad sa millega öelda, et kus see dieet üldse alguse sai, et kes selle nagu kõige esimesena siis välja mõtles, et ürginimesed võib-olla tõesti, aga nende info võib-olla meie ei oleks jõudnud? Ta on selles mõttes nagu nii-öelda lainetena tekinud, et pigem on see, et on nii-öelda üldine teadmine läbi teadustööde on nii-öelda neid pusletükikesi siia sinna nii-öelda tekitanud ja
ja ta on nagu palju paljuski liikunud nii-öelda süsivesiku vaese või siis nii-öelda mõõduka süsivesiku sisaldusega dieetide suunas on võrreldud, eks ole, süsivesiku rikkaid toitumisi, süsivesiku vaeseid toitumisi, inimesed, kellel on tervisehädasid, on see siis vähk või artriit või reuma, mis iganes ka palju vaimseid probleeme, psoriaas ja diabeet ja kõik need, et on palju uurimusi tehtud, et mis näitavad, et jah, et see süsivesiku vaene dieet on oluliselt tervislikum kui süsivesiku rikas dieet. Ja selle nii-öelda paleo enda nüüd sõnastati kuskil 70-ndatel ja nüüd mõned aastat tagasi nii-öelda oli üks väga populaarne raamat, oli doktor siis Lorraine Cordainilt Ameerikas, kes siis selle sõnastas, et paleo nii-öelda paleodieet, et lahendus moodsatele haigustele ja see raamat sattus nii-öelda viljakas pinnasesse ja leidis palju järgijaid. Tänaseks on seda konkreetselt siis dieeti pidamas kümneid miljoneid inimesi üle maailma ja väga nagu tugevalt oma terviseprobleemidele leevendust leitud. Samas, eks ole, tuleb nüüd kindlasti ära mainida, et tegemist ei ole siis selle doktor Lorraine Cordaini mingisuguse nii-öelda omandiga, et paleo dieet kui selline ei kuulu mitte kellelegi, et kuskil ei ole mingisugust keskset kontorit, kes ütleb, kuidas asjad käivad ja mis suunas, et ta on selles mõttes selline, noh, kui ma ütleksin, nii-öelda teadusharu, mis läheneb siis toitumisele ja tervisele läbi selle evolutsioonilise bioloogia, et pigem on ta selline nii-öelda pusletükkidest tervikliku pildi kokkupanemine ning seal on kindlasti kuna ta ei kuulu, eks ole, kellelegi, siis seal on nii-öelda tekinud palju koolkondi. Võib võrrelda, eks ole, et kellele kuulub taimetoitlus. Ta ei kuulu kellelegi, ta on pigem nagu selline filosoofia. Inimesed teevad seda erinevatel põhjustel ja samamoodi ka erinevatel viisidel. Et palejaga on täpselt sama, et on inimesi, kes tõepoolest käivadki palja jalu ja püüavad oma toidu ise kuskilt loodusest kätte saada, aga no, see on selgelt ka selles vallas nii-öelda äärmus. Aga kuidas Eesti inimesed on selle dieedi vastu võtnud? On sul tagasisidet ka või oled sa uurinud? Noh, ma olen nüüd, mis peaaegu üle poole aasta olen seda paleo.ee-d vedanud ja mul on, noh, ma ütleks, et 95% on kõik see tagasiside, mida ma saan, on väga, väga positiivne olnud, et ma praegu ka teen nii-öelda paleo koolitusi, et kui ma algselt plaanisin üldse tehagi nii-öelda kaks koolitust, et üks Tallinnas, teine Tartus, et vaadata, kui palju seal huvilisi on, siis noh, tänaseks ma olen jõudnud nii-öelda viie koolitusin, nii et see huvi oli oluliselt suurem, aga küsimus pigem oli vist see, et mis tulemustega Eesti inimene seda dieeti järginud on. Just. Et minu enda kogemuseks on see, et ma sain psoriaasist lahti, mu vererõhk on peaaegu korras, et kui mu varem oli ta 190, 140, 150 nii-öelda ilma rohtudeta, siis noh, täna on ta noh, 140 ja 100 ilma rohtudeta, eks ole, et on selle nii-öelda normaali ülemises osas, et ja noh, kõik võimalikud seljavalud, mu psoriaas oli selles mõttes 6-7 aastat tagasi artriitiliseks pööranud, et mul oli meeletud seljaga valu ja nii edasi, et mu enda kogemus on see kui väga, väga tugev nii-öelda võidukäik ja mul on väga palju inimesi, kes on just rääkinud, et nad on saanud lahti noh, lisaks oma nii-öelda konkreetsetele vaegustele, nad on saanud lahti asjadest, mida nad ei osanud probleemina siis üldse sõnastada. Mm-hmm. Sest arvasid, et aga tõenäoliselt noh, see peabki nii olema, et kui ma natuke aastaid tegib, eks ole, et siis väsimus ja energiat ei ole, magan kehvasti ja et liigesed valutavad, noh, et see ongi normaalne, kõigil on see nii, et sugugi mitte ei pea see nii olema. Ja siis ma tahaksin küsida veel sellist asja, et kellele see dieet nagu üldse sobib, et kas on inimesi, kellele see sobi, et on siin osada dieetide puhul see, et rasedad ei tohi teha, kui sul on kõrge vererõhk, siis sa ei tohi teha, kui sa oled, ma ei tea, meestis ära tee, kui sa oled naine ära tee, et kas sellised on paleo dieetil ka mingit? Et ma saan tihti peale saan küsimusi, kus küsitakse, et näed, et mul on nii-öelda laps
et viieaastane laps, et kas ma talle tohiksin ka paleo dieeti nii-öelda toita. Minu jaoks see küsimus nii-öelda minu peas kõlab selliselt, et mul on viieaastane laps, et kas ma talle ka tervislikku toitu tohin anda. Et nii-öelda parafraseerides ja võib-olla natuke liialdades. Aga ka mõte on see, et mida me siis teeme, paleo dieet või elustiil, paleo toitumine eemaldab meie toidulaualt meie seedimist ärritavad toidud. Et see just kui nagu oma ideaalis, oma idees ei saa ju kellelegi kahjulik olla. Küll aga on see, et inimesed, kellel on nii-öelda tõsisemaid meditsiinilisi probleeme, siis kas on siis lekkiva soolesündroom, ka diabeet ja nii edasi, et seal võib olla mingisuguseid nii-öelda põhjuseid, miks nii-öelda ei tasu nii-öelda kohe üleöö sisse hüpata, vaid tasub nii-öelda natukene rahulikumalt alustada ning loomulikult on kindlasti ka selliseid inimesi, kellele nii-öelda mingisugune komponent sellest ei sobi, aga üldjoontes on ta ikkagi see, et tervislik toitumine on justkui kõigile, et ta ei ole nagu spetsiifiline, et me elimineerime mingisuguse toidugrupi, vaid me konkreetselt nii-öelda väldime siis neid asju, mis meie seedimist ärritavad. Ja see ei ole nii-öelda lõplik nimekiri, mis kõigile on üks, et see, mida, kuidas mina palejot järgin, ei pruugi olla see, kuidas sina palejot järgid ja nii edasi, et mis palejo puhul siis on, et sa teed kõigepealt sellise kuuajalise väljakutse, nii-öelda puhastuskuuri, ütleme nii, et me sööme nii-öelda rangelt puhtalt kuu aega ja peale seda nüüd need asjad, mille puhul on alust arvata, et need võiksid olla paljudele inimestele seedimist ärritavad, me katsetame ühe kaupa, proovime, et toome näiteks piima toidulauale tagasi ja nüüd kolm päeva vaatame, et kuidas meie enesetunne on. Kas tekis peavalu, väsimus, magasin paremini, halvemini, kõht kinni, kõht lahti, mis iganes, et kui, või mingisugune varasem sümptom, kas ta tuli tagasi, et kui ma olen selle enda peal ära katsetanud, siis ma tean, mida minu keha tarbib. Aga selleks, et enda peal katsetada, on vaja see nii-öelda puhastuskuur läbi teha, aga see on neli nädalat. Neli nädalat suudab inimene ükskõik mida teha, eks ole. Ja midagi ma tahtsin seal juures veel lisada, aga läks meelest ära. Just, ma küsin vahepeale ka ühe küsimuse, mis on tulnud Kamile postkasti. Nimelt Merje soovib teada, et kas ta peabki seda dieeti nüüd elu lõpuni jälgima, kui ta hakkab seda pidama või on seal ka mingi päevade limiit, et kas on see 30 päeva või kuidas? Okei. Et tegu ei ole selles mõttes nii-öelda dieediga, et nii-öelda tein kuuri läbi ja siis on mul tervis korras ja nii edasi, et üsna ilmselge, et kui ma haaran, kui ma söön asju, mis mu seedimist ei ärita ja siis lähen tagasi toitumise peale, mis mu seedimist ärritab, siis mu sümptomid tulevad tagasi ja tõenäoliselt on see nii-öelda pendli efektiga, et ta nii-öelda liigub algpunkti ja veel natukene hullemaks, et põhimõtteliselt jah, kui palejõudieeti järgima hakata, siis see tähendab seda, et sa oled elu lõpuni tervisliku toitumise vang. Aga selles mõttes, et taaskord, et siin ei ole kedagi, kes ütleb, et seda tohib, seda ei tohi, et sa oled ise otsustaja, sa ise valid selle tee, nii-öelda kesktee ja sa ise valid need komponentid, sina otsustad ja see ei tähenda seda, et sa pead alati häid valikuid tegema. Just. Et mul on üks hästi vahva nii-öelda loogika, kuidas mulle meeldib toitu nii-öelda käsitleda. Et selle autor on whole9, nii-öelda kogu9.com. Et selle asja mõte on see, et meil on mingid toidud, mida me sööme ja mida me teame, et need on tervislikud. Olgu see mingisugune, ma ei tea,
porgand või kapsas või midagi, noh, millele on selline, see on tervislik, seda peab sööma. Ja siis on mingid toidud, mis on nagu selgelt ebatervislikud. Et on see siis mingi burger või midagi, noh, mida me teame, et see ei tee meile midagi kasulikku, aga noh, me vahel sööme seda ikka. Võibolla alkohol, midagi, eks ole, et eriti kui seda rohkem satub. Ja siis on kuskil vahepeal on nagu meeletu hall ala, kus kõik on nagu okei. Okay. Kõik on nagu hea ja söödab. Ei midagi erilist. Et kui me nüüd selle halli ala tõmbaksime nulli, nii-öelda küsiksimegi, et mitu puud on mets. Et sel hetkel, kui me mõtleme toidu peale nii, et iga kord, kui me sööme, siis me teeme oma tervisele natukene head või natukene halba. Et see lööb nagu pildi selgeks ja aitab meil väga palju kergemini nii-öelda häid otsuseid teha. Mis taaskord ei tähenda, et me peame alati nii-öelda häid otsuseid tegema. Kui on ikka vanaema sünnipäev või on aasta esimene grill, eks ole, et siis võib teha otsuseid, mis ei ole nii-öelda parimad. Aga paleo mõte on see, et mitte püüelda mingisugust saavutamatud ideaali ja kõik, mis sellest alla jääb, on mõtetu, vaid just nimelt, et ma teen enda situatsioonis, enda nii-öelda valmisoleku ja mugavustunde raames, ma teen parimaid võimalike otsuseid, mis minu valida on. Aga siis ma küsiksingi, et ma olen kuulnud, et on olemas erinevaid just dieete, nagu ma rääkisin, mida on hästi palju, on ju, et ongi, kus on ära määratud, 13 päeva pead, on ju, siis sul teatud kaal langeb ja 13 päeva pead ja siis sa järgmised 2 aastat kindlalt juurde ei võta ja siis võid süüa, mida tahad, on ju. Et selle paleo puhul on ikkagi see, et ma hakkangi seda nüüd jälgima ja siis ma jälgingi ja see ongi, saab minu elustiiliks, on ju. Põhimõtteliselt jah, kiire vastus on jah, aga mõte on selles, et kui sa sööd toitu, mis annavad sulle topelt energia, mis löövad sulle silmad särama, sa saad hommikul ärkad üles ja sa saad võibolla ilma kohvita hakkama, et sa ei taha selle vana elu peale tagasi minna. Et see sama, see naistelehe artikkel ka täna, et seal oli ka üks naisterahvas, kes rääkis oma sellest kogemusest paleo dieediga, et ma kuulsin ka raadiost, kui räägiti sellest ja raadios just nad nagu tegid seal nalja, et kas see ongi siis niimoodi, et see dieet on ülesjätud, nende portsud on nagu väga suured, et nad see raadios arutlesid just selle üle, et mis kogused seal nädalate jooksul on või päevade jooksul on ja seal ütlesid, et pool kilo kala oli seal vist lõhe või midagi ja suured lihakäntsakad kilosed ja et kas tõesti siis peabki nii palju sööma. Et dieedi puhul tunduks just kui, et nüüd lähevad kogused hästi väikseks, nüüd ma närin porgandit ja uuna ja kõik. Ma arvan, et need raadiovaatajad said naistelehest selle viiku kätte ja nad vaatasid menüüsid. Need menüüd on 4 inimese menüüd. Seda nad seal arutasid, et huvitav, kas see on nagu ühele inimesele näkkuse kogus või see on nagu 4 inimesele. Tõsi, see mehe toit. Ja nagu mõtlesin, kas nad küsisid ka sealt, neil oli seal rohkem inimesi naisterahva käest, et noh, et hakkad teed jälgima ja siis õhtul lähed teleka, et võtad kilose sea kintsub kätte ja hakkad järama. Et päris nii see ei ole. Ei. Ja selles mõttes on ka tore, et tegemist ei ole nii-öelda portsionite kontrollimisega. Et selle hetkel, kui sa oled selle 30 päeva või kuu aega selle nii-öelda puhastuskuuri välja teinud, läbi teinud, siis sa saad oma keha kuulata. Sööd siis, kui oled näljane, sööd seda, mida sa tahad ja täpselt sellises koguses, mis sa tahad. Et siin ei ole etteantud koguseid ja ma arvan, et see on üks selliseid nii-öelda ilusamaid asju paleo puhul just nimelt see, et ma ei pea mingi igapäevaselt kuidagi matemaatikat tegema ja nii edasi. Et täpselt nii nagu Mairel siin naistelehe artiklis, täpselt samamoodi on ka minul, et mul ei ole nagu kaalulangus, ei ole iial nagu selles mõttes nagu see fookus olnud, et minu fookus oli tervis ja juhtumisi kadus ka 15 kilo. Et kui ma tahaks kaalus langeda, siis ma võiksin tõenäoliselt veel jupmaad minna, eks ole, et kui ma hakkan juuksekarva põhjus, siis mul on ju veel topelt lõuga natukene ja nii edasi, et ma võiksin veel jupmaada allapoole minna, aga ei, minu jaoks on oluline see, et ma olen nii-öelda terve, et mul on tervis korras, mul on hea enesetunne, mul on energiat, ma magan hästi ja kõik muu, et see on just nimelt, ta normaliseerib meie keha, et kui sa oled alakaaluline, siis ta aitab kaalul tõusta, kui sa oled ülekaaluline, siis ta aitab kaalul alla tulla, et see ongi see, et me
normaliseerima oma tervise. Et ei ole niimoodi, et kui ma nüüd hakkan seda dieeti pidama on ja võtan ta omale kui elustiiliks, et siis ma seal kuskil 30 aasta pärast olen sulk kaalus, ma olen alakaalus sellepärast, et ma pean ju ikkagi dieeti. See ei ole selle dieeti mõte, ei ole kaalu langetada niimoodi meeletult, et ma nüüd pean ja muud kui kaal langeb. See kaalu langetus on paleo puhul nii-öelda täiesti lihtsalt boonus ja selles mõttes, et inimestele, kes on siis oma sellest nii-öelda normaalkaalust üleval pool, et kes on alakaalulised, nende jaoks toimib ta vastupidi, sest et seedimine läheb korda, keha saab rohkem toitaineid kätte ja seega ta suudab seda keha siis natukene aga rohkem ehitada. Et kui tihti peale siis alakaalulised siis räägivad, et jah, neil on see kilpnäärme talitus, on ühte või teistpidi, et siis see tõttu nad ei saa kaalus juurde võtta või on see väga-väga raske, et siis paleo väga paljude nende jaoks võib just nimelt see lahendus olla, et ta aitab ka kilpnäärmel oma normaalse taseme leida, seedimine läheb korda ja kaal tõuseb. Et mul on nii-öelda oma jagu ka neid nii-öelda alakaalulisi kliente olnud, et küsijaid ja huvilisi olnud, et üldiselt kaal hakkab tõusma, kui nii-öelda puhast ja tervisliku toitu süüa. Aga kui suur osa on sellel lihal siis sellel dieedil, et ma ise põgusalt vaatasin ka seda kodulehte teil see paleo.ee ja mulle tundus kuidagi, et türgi inimese dieet on ju, et siis seal on hästi palju liha, et liha ja liha ja liha ja muud põhimõttes ei olegi, et siis vahepeal võtad marju ka kõrvale, et on see liha, et miks see, kas seal on see liha tähtsus nii suur ja kui on, et siis miks? Pigem on seal see, et ta rasvade ja valkude osa tähtsus on nii-öelda oluliselt suurem see tõttu, et me jätame ära väga palju oma tavapärasest nii-öelda süsivesikute kogusest lihtsalt sellepärast, et nad sisaldavad antitoitaineid. Et ja see tõttu nii-öelda nii rasv kui siis valgud lähevad üles, aga siin ei ole nii-öelda ühtset konkreetset numbrit, mida peaks järgima. See on paljuski nii-öelda enesetunde küsimus, paljuski ka see, et miks sa seda teed, mis on see eesmärk. Mm-hmm. Et jah, see liha kogus on kindlasti natukene suurem, kui me tavaliselt harjunud oleme ja samamoodi on siis rasvade kogus toidus on kindlasti suurem, kui me harjunud oleme. Hea uudis on see, eks ole, et kõik teavad, eks ole, et vanema praetud kartulid on ju kõige paremad just nimelt sellepärast, et on rohkes rasvas praetud ja me ei pea sellest enam loobuma. Väga hea. Aga millised hästi tihti on selline küsimus, et okei, kõik ütlevad, et nüüd uus trend on minu arust täiesti, et sööge rasva võib süüa küll, et seda ei pea üldse kartma, aga siis öeldakse, et aga seal on aga, et need peavad olema tervislikud rasvad. Aga mis need on, et siis need tervislikud ja kasulikud rasvad? Põhimõtteliselt on rasvadega see lugu, et kui me, eks ole, meie keha tunneb kolme tüüpi rasvasid. On külastunud, monoküllastumata ja polukülastumata. Need rasvad peaksid olema nii-öelda oma vahel mingisuguses nii-öelda tasakaalus, mida nii-öelda päris toitu süües, mida nad on. Nüüd häda meie tänapäevasel toidul on see, et lisaks nendele kolmele rasvale, mida meie keha tunneb, on veel neljas rasvatüüp olemas, transrasvad, millega meie keha lihtsalt ei oska midagi peale hakata. Mm-hmm. Küll aga oskavad halvad bakterid meie siis jämesooles sellega midagi peale hakata, ehk siis me toidame bakterid, keda me ei taha toita. Häda, kuidas me ajame oma nii-öelda rasvad siis nii-öelda ebatervislikuks, on peaasjalikult just nimelt siin viimase 4-50 aasta nii-öelda toidutööstus, mis tähendab seda, et me oleme õppinud väga hästi toite rafineerima, odavalt tootma ja igale poole sisse suruma, et kui me praegu läheme suvalisse kaubanduskeskusesse või poodi ja vaatame mingisugust töödeldud toitu, pakendatud toitu, on ta siis kuskil purgis või pakis või või siis happekeskkonnas, eks ole, et siis praktiliselt meil on väga-väga raske leida midagi, milles ei ole nisujahu, milles ei ole sojajahu või milles ei ole taimeõli. Ja meie tänase toitumise üks suuremaid probleeme on see, et need kolm on lihtsalt nii meeletult üle eksponeeritud meie toidus, et
et see lükkab need nii-öelda selle tervisliku tasakaalu meie kehas välja ja seda üritabki paleo nii-öelda vältida. Ja oleme saanud ka jällegi vaatajalt ühe kirja, küsib siis Raul, kas paleodiidis on meierei tooteid välistatud, kas siis 82%-line või on lubatud? Miks? See on ju ka nagu meierei toode. Okei, okay. Meierei on siis, eks ole, piimatooted. Esiteks on see, eks ole, et piimas sisaldub laktoosi ja kaseiin, mis on paljudele inimestele seedimisele probleemine. Nüüd geograafiliselt me asume õnneks piirkonnas, kus võrreldes muu maailmaga meil on tegelikult selle piima taluvusega nagu üsna hästi, mis ei tähenda seda, et konkreetsel inimesel, sinul või minul, selle piimaga hästi on, aga ka tõenäosus on nagu meie kasuks. Nüüd laktoos ja kaseiin on need põhilised allergeenid, mis meie jaoks eedimises probleeme tekitavad. Nüüd kui me jätame nüüd selle piima 30 päevaks paleo väljakutseks välja ja siis proovime teda uuesti, siis me saame teada, mida meie keha sellest arvab. Ja kui meil mingid reaktsiooni ei järgi, siis tõenäoliselt me ei ole tõenäoliselt see piim ei ole meie jaoks probleemne. Ja siin minu jaoks tuleb nagu hästi olulist vahet teha see, et kui me arsti juures, et kui me mingi allergiad, et arstid reeglina diagnoosivad talumatuseid, aga meil võib olla mitte talumatus, vaid tundlikkus. Ja tundlikkus on asja, mis ei ole piisavalt suur probleem, et sellega midagi ei tingimata teha või nii-öelda meditsiin sellele ei fokusseeru ja see võib sellegi poolest olla meie jaoks siis nii-öelda krooniliste haiguste nii-öelda kas siis ägestajaks või põhjustajaks. Nüüd piima juurde tagasi, eks ole, kui meil on värske piim, et siis ja me laseme tal seista, eks ole, siis ta läheb, eks ole, on piim ja on koor. Nüüd võid tehakse selles koores on praktiliselt ainult riismed laktoosist ja kaseiinist ja kõik tooted, mis on tehtud selle koore baasil, on oluliselt vähem allergiat tekitavad. Nüüd või on just nimelt see, et 80%-ne või, et seal on seda laktoosi ja kaseiini tõepoolest nii meeletult vähe, et praktiliselt on see selline vaatajate erand, et see tekitab allergiaid või reaktsioone. Samas sellegi poolest katsetada. Ja minu mõelest meil on see müügil olev või on tavaliselt 82%-line. Et kasvatamise küsimus, minu soovitus on see, et kui piimatooteid tarbida, siis valida nii-öelda võimalikult rasvarohked, mis on taaskord maitsed enne paremad. Just, et ma arvan, et Raul sai siit ka väga põhjaliku vastuse. Aga ma olen ise lugenud nüüd siin, ma ei mäleta, milline naisteleht see oli, aga on hästi populaarseks läinud ka toortoitumine, millest on siin televiisoris räägitud, ajakirjanduses kirjutatud. Et mis sa sellest toortoitumisest arvad? Ma arvan, et see mõte seal taga on hea ja õige. Nüüd küsimus on selles, et kui nii-öelda praktiliselt jälgitav ta on, et kui palju sa, et see nii-öelda praktiline elu, et kui lihtne see on, kas ta lõpuks muutub selline iseenda karistamiseks, et ma nui neljaks pean seda tegema. Et see on nii-öelda üks aspekt, et see praktiline pool, aga teisest küljest nii-öelda tervislikkuse poolest, et põhimõtteliselt on ta loomulikult on tervislikum sellepärast, et toortoiduna me juba eemaldame palju töödeldud asju, mis tähendab seda, et väga palju keemiast, mis muidu meie toitumisse satub, on sellega välistatud. Seega väga suur nii-öelda probleemide osa on meie toitumisest elimineeritud. Järelikult on see tervislik. Nüüd küsimus on selles, eks ole, et kas ka muud asjad, mis meie seedimist ärritavad, et kui me võtame küll keemia ja toksiinid ja mürgid, võtame välja ja allergeenid, et siis jätame sellegi poolest nii-öelda antitontiained alles, siis me oleme ainult poolele teele jõudnud. Selge.
Et kui ma ennem ennist ka teie portaal lehel käisin see paleo.ee, siis seal ma nägin ka küsimust, ma ei tea, kus see küsimus on tekinud on, et kas ongi siis kirjutanud mõni, kes teie dieeti jälgib, aga oli seal küsimus, et mida teha siis, kui ma pean paleo dieeti, aga mu kaal ei lange. Okei. Eeldades, eks ole, et siis eesmärgiks on kaalulangus. Just. et siin on nii-öelda mitu nii-öelda aspekti, mis võib olla. Esiteks on, eks ole, kõige esimene küsimus on see, et mis moodi sa palevad järgid. Et võimalik, et sa oled seda diagonaalis lugenud ja nii-öelda selektiivselt sealt midagi võtnud ja nimetanud selle enda jaoks sellegi poolest palejaoks. Et ma arvan, et nii-öelda kõige suurem nii-öelda antitoitainete ja seedimist ärritav grupp meie toitudes on just nimelt nisujahu. Et umbes 70% populatsioonist on nisujahu siis tekitab nii-öelda allergilist reaktsiooni ja ta rikub meie peensoole sisepinda. Ja meil tekib siis nii-öelda nisu valgu vastu tekivad antikehad, mis tähendab, et meie immuunsüsteem arvab, et me oleme rünnaku all. Aga see selleks, et kõigepealt küsimus, eks ole, et kas seda palejat järgitakse nii-öelda piisavalt mõistlikult või on see nii-öelda lihtsalt poolel teel, et ma vaataks hea meelega nii-öelda selle inimese toidusedeli üle, et millised kompromissed on teinud. Teiseks ma seaksin väga-väga suure küsimärgi unekvaliteedile ja see on nüüd asi, et minu soovitus on magada pilkases pimeduses ja pilkases pimeduses tähendab seda, et oma kätte ei näe ja lööte varbaid ära. Aga huvitav, miks nii? See on sellepärast, et meie kehas on selline hormoon nagu melatoniin. Et kellel on unega probleeme, siis vahel apteegis on saada eraldi melatoniini lisandina, et siis oma unekvaliteeti parandada. Ja melatoniin on siis nüüd see hormoon, mis aitab meie kehal minna siis selles taastumis või puhkeseisundisse ka raku tasandil, et meie immuunsüsteem saab puhkust ja kui me midagi oleme haiged, siis selle ajal me kõige rohkem, kõige kiiremini ja kõige paremini taastume. Me näeme selle ajal ka und ja korjame energiat järgmiseks päevaks, kui me magame kuskil, kus on valgus ja see valgus on peaasjalikult siis see, et kui ma panen silmad kinni, et mida ma läbi laugude tajun, et see on kõige suurem osatähtsusega selle melatoniini hormooni tootmises. Et kui mul ei ole pilkane pimedus ja see võib olla ka täpselt selline raadiokell, millel on elektron numbrid, mis kiirgavad toa tegelikult nii-öelda kergelt hämaraks, et siis minu magamine ei ole nii kvaliteet, mis tähendab seda, et võimalik, et mu keha ei saa piisavalt puhkust, minu seedimine ei ole optimaalne ja nii edasi, et magamisega saab väga-väga palju oma head toitumist ära nullida. Sealt tulebki siis see, mis me välisma filmidest oleme hästi palju näinud, et kõik inimesed magavad nende silmaklappidega. Et see siis aitab seda, et sul ei tule sinna mitte ükski valguskiir. See on ja ei, et see aitab, sest et suur osa tuleb läbi silmade. Samas on meie nahk tajub ka ja nahk osaleb selle melatoniini tootmise siis kas soodustamises või takistamises. Et põhimõtteliselt ainult nendest silmaklapidest jääb natukene väheks. Ja ma soovitaksin tõesti nagu vaatajatel, et kui te ei ole teinud, nii naeruväärne kui see ka ei kõla, tehke üks katse kas või nagu 3-4 päeva nädalaega magage nii pilkases pimedas ruumis, et te oma kätte ei näe. Ja ma ütlen teile, et te tunnete väga-väga suurt väljapuhkamise ja unekvaliteedi erinevust. Hästi-hästi suur efekt on selle näiteks just noortele emadele, kellel on väiksed lapsed ja samamoodi ka nende laste unekvaliteedile, et nad magavad rahulikumalt ja pikemalt ja nii edasi, et ja kui neil on omakorda näiteks mingisuguseid nahamuresid või midagi, et siis magamine kombineeritud siis nisu vältimisega
annab väga-väga häid tulemusi. Mina kindlasti lähen proovin selle järgi nüüd, täna öösel juba hakkan seda järgima. Aga on meile kirjutanud Tuuli. Tere, sooviksin teada, kas selle eelpool mainitud 4-nädalase puhastuse jaoks on olemas mingi kindel menüü? Põhimõtteliselt ei ole. Ma olen oma nende koolituste jaoks nüüd paika pannud siis 4-nädala näidismenüü. Mis kui mul on üks koolitus veel tulemas pühapäeval ja Tartus, et kui ma selle olen ära teinud, siis ma pean ta viima sellisele kujule, et ma saan teda siis koduleheküljel nii-öelda kaunimalt nii-öelda avaldada, aga põhimõtteliselt ka ühe nädala menüü on selles samas naistelehe figuuri vihikus, mis ilmus siis täna, et aga põhimõtteliselt sellist mingit ranget menüüd, et järgi nüüd täpselt seda ei ole. Aga see sobib siis kõigile, et ma nüüd lähen koju, võtan selle kätte või Tuuli läheb koju, võtab selle kätte, selle vihiku ja hakkabki nüüd seda selle järgi tegema? Seda on võimalik järgida, eks ole, neljal inimesel, eks ole. Aga ma pigem soovitaksin seda inspiratsioonina kasutada ja katsetada ja luua oma toite ise, sest muidu on see, et siin on nädalaja menüüd, kui nädalaega on läbi, mis sa siis teed? Kordad või hakkad, ühesõnaga, et mingist hetkest peab nii-öelda käest lahti laskma ja inimene peab ise oma tee leidma. Aga kus ma saan selle info, et kui ma nüüd olengi nüüd päeval on ju kuulanud ja nüüd ma tahaksingi teada, et nüüd ma tahan hakkata seda teeti pidama, et kus ma selle alginfo saan? Esimene info ma soovitaksin minna siis üllatus paleo.ee peale, kus on siis üleval on menüü, kus on kenasti siis, mis on paleo, millised on paleo mängureeglid, milline on paleo toidusedel, mida nii-öelda soovitatakse süüa, mida võiks piirata, mida võiks ehk vältida ja siis ka selline üldine ülevaade, et kuidas selle paleo väljakutsega pihta hakata. Et see on väga lihtsasti sealt kohe ülevalt menüüst leitav ja paljud inimesed on selle juba läbi teinud. Ja kui mul tekib kohe ka küsimusi, kui ma seal lehel olen, kas ma saan ka koheselt nendele mingid vastused, on seal võimalus, ma ei tea, kirjutada kuugi või kuidas see? Jah, loomulikult seal, et ma olen kuniks nii-öelda maht ja võhm üle käib, et ma püüan kõigile inimestele nii-öelda personaalselt vastata, samas koduleheküljel on kirjuta mulle selline lingikene, et sealt on võimalik siis oma küsimus mulle teele saata ning põhimõtteliselt on võimalik mind ka oma Skype'i lisada, mis siis ei tähenda küll seda, et ma esimese 5 minuti jooksul reageerin, aga sealt kaudu on võimalik siis näiteks mingisuguseid aegu kokku leppida ja konkreetselt siis hääle ja näoga suhelda, mitte tingimata ainult sõrmeotste abil. Et selleks Skype'i nimeks on siis selline vahva nimi nagu Paleo Ardi. Selge. Ja sa teed veel ka ju erinevaid koolitusi on ju selle sama nüüd selle teedi kohta, et kas ma saan ka lihtsalt nüüd tulla, panen ennast kirja, tulen koolitusele või on selleks, pean ma kuskil midagi maksma, midagi pikemalt kokku leppima? Esiteks sa oled suurel määral sellega hetkel hiljaks jäänud, sest et ma nüüd peaasjalikult, sest miks ma koolitusi teen, on see, et mul on sajad inimesed on mulle kirjutanud ja need küsimused on tihti peale sarnased, et lihtsalt enda seda aega paremini majandada, et ma üritan siis nii-öelda korraga ja rohkematele inimestele siis seda infot kätte anda ja mul on nii-öelda kaks põhjust, miks see asi on tasuline. Esiteks on see, et ma tõepoolest nii-öelda hea meelega annan oma energiat ja vaeva ära inimestele, kes on huvitatud. Seega ta on, ehk siis ma hea meelega ei tahaks oma auditoriumi inimesi, kes tulevad, et tõesta mulle siis midagi. Et see on üks asi ja teine asi on see, et selle nii-öelda koolitustuluga ma tahan siis jõuda Paleo raamatu projektiga nii kaugel, et seega trükki võiks minna. Mis ei tähenda muidugi seda, et see nüüd paari kuu või nii-öelda lühikese aja jooksul tekib, et mu siht hetkel on kuskil september-oktober ta nii-öelda avaldamiskõlbulikuks saada, aga
aga et need koolitused ei ole nii-öelda ratsarikkaks koolitused. Selge, et siis järgmistel kordadel me saame juba siin sinu raamatu võib-olla siis välja loosida vaatajate vahel. Kui läheb hästi? Jah, absoluutselt. Absoluutselt. Ja kirjutanud on meile ka Kaia, kes küsib, kas sojakastet võib süüa, kui riisi ei või? Esiteks riisi võib süüa, kui niimoodi otsustada. Riisi puhul ainukeseks probleemiks on see, et temas ei ole piisavalt toitaineid, mis tähendab seda, et ta ei ole väga, ta ei ole nii-öelda parim valik. Küll aga selline kord nädalas on see risotto või nii-öelda riisitoitu süüa, ei ole mingit probleemi ja ei ole nii-öelda soovitatav nii-öelda tingimata vältida. Et minu nii-öelda soovitus on sellele, et kui ma valin toite, mis ei ole nii-öelda parimad, mida ma suudan valida, et siis olgu need sellised toidud, mida ma tõepoolest naudin. Et ma söön siis seda riisi sellisel kujul, et ta tõepoolest on super ja hea. Nüüd teine pool sellest küsimusest oli soja kohta. Et sojaga on selline kurb lugu, et nii-öelda soja uaga ei oska meie keha mitte midagi tarka peale hakata. Et soja uba on väga-väga erinevaid mürke ja toksiine ja antitoitained ja kõik võimaliku nii-öelda meie tervisele halba täis. Et selle peale inimesed ütlevad, et oot, aga Aasia sööb ju kogu aeg seda. Esiteks Aasia ei söö seda nii palju, kui meie ette kujutame, aga see ei ole üldse nagu argument, eks ole. Argument on see, et Aasia sööb soja ainult ühel kujul ja see on niimoodi pikalt fermenteeritud, eks hapendatud, kääritatud, kui iganes see eesti keeles täpselt on. Et kui me läheme kuhugi Aasia restorani, siis seal on ta sellise nime all nagu Noto. Et see on ainukene kuju, mis moodi me saame soja uba või soja toodet tarbida. Meie häda täna on see, et me oleme soja ubasid lihtsalt nii nii-öelda peeneks töödelnud, et meie seedimine saab nendest jagu, aga ta ei saa sealt suurt midagi kasuliku kätte, vaid saab just nimelt selle negatiivse kätte ja soja sisaldust toitudes on nagu nii meeletult suur probleem tänase nii-öelda ühiskonna nii-öelda moodsate haiguste juures. Minu soovitus on, et kui see ei ole see tõepoolest see noto, siis soja vältida nagu katku. Selge. Aga me oleme täna oma plaanidesse pannud ka ühe sushi tegemise, mis tegelikult läheb ju selle teemaga hästi kokku, et kui siin küsite riisi kohta ja soja kohta, need käivad ju kõiki sushiga kokku, aga meie sushi on hoopis palju erilisem. Me ei kasutu seal mitte üldse riisi. Me teeme selle hoopis teist moodi ja sojast hoiame eemale kui katkust. Ardi, et sul on nüüd võimalus tõusta püsti ja näidata meile, et kuidas siis käib sushi tegemine ilma riisita? Et olgu siis öeldud, et see on pigem siis näiteks sellele, et ma soovitan juurde toitudega katsetada, ma teen midagi, mida ma kunagi varem ei ole teinud. Mul on sushi, mida ma elus esimest korda rullin, sest et mul on tavaliselt on keegi abis olnud, kes selle rullimise ette võtab, sest nad on seda varem teinud. Ja kuna poes, kus ma kõike seda ossin, neid ei olnud avokaadot ja nii edasi, et siis täpselt nii on, et mul on kummalised koostisained ja ma panen nii-öelda mingisuguseid asju kokku, mul pole õrna aimugi, kuidas see välja tuleb. Ma loodan, et see saab hea ja põnev olema, aga... Näeb igates väga põnev välja. Teiks nagu võileibab. Mis ma teen on sisuliselt see, et ma haaran riisi asendasin lihaga ja panen nüüd erinevaid. Siin on kurki, porgandit, paprikat ja porrut. Või on porulauk on sellest eesti keeles. Et ma panen sellised erinevaid asju siia külge. Ja see liha siis on tavaline poest ostan pakiga suitsu sink? See on hetkel selline pooleldi kompromiss. Ideaalista võiks olla enda tehtud liha. Kana näiteks võiks äkki suurepäraselt sobida. Mina olen hetkel täpselt sellest nii-öelda rollis, et ma pidin poest midagi ostma ja ma valisin sealt sinkide hulgast, mida ma tavaliselt ei tarbi, sest et neil on tavaliselt mingisugused säilitusaineid ja nii edasi asju sees.
Aga meil on poodides nüüd ka see säilitus on, et vaba, et kas see siis see ei asa? Juma siis täna ei leidnud seda üles, et ma olin tõesti nii-öelda lihtsalt nii-öelda suvaliselt otsimas. Ma esteetilistel põhjustel ei taha siit keelega ise üle lasta, vaid ma kasutan siis... Aga ma täiesti imestan juba, et sa oled tegelikult suutnud selle ära rullida, et kuidas ta koos püsib, see on jah oma ette küsimus. Et ma surun teda natukene rohkem ja nüüd ma olen siia endale ettevalmistamiseks valinud just nimelt noa, mida ma ei pidanud võtma, sest ma tahtsin, et ta oleks akiline, et ta natukene lõikaks sellesse sushisse sisse ka, nii et katsetamise meetod, et kuidas ta siin nüüd läheb. Et, aga soja sisse me seda ei kasta, Anja. Aga mille sisse me võiksime kasta? Kuna ta praegu ilma avokaadota sai tõenäoliselt selline natukene kuiv olema, siis mul on siin ingverit, mis nii-öelda sobib soja juurde tõenäoliselt väga, väga kenasti. Et ega olegi, ma ise haaran siit näpuga ja võtan ja maitsen, et tere tulemast kasetama, et vaata, kas sa saad ka äkki ingveri tüki kätte. Mm-hmm. Väga maitsev. Et selle ingver sai väga hea, eks ole? Et selle asja mõte ongi see, et ma teen nagu mingisuguseid asju, et ma katsetan. Ma tõepoolest ei ole sellisel kujul sushit varem teinud ja ta on sellegi poolest, ma ei tea, kuidas ma kaamerale teda natukene paremini näidata saan, et võimalik, et seda liha äkki ma järgmine kord paneksin natuke rohkem ja mitte kõiki neid aedvilju ühe sisse, vaid teeks nii-öelda erinevaid, aga mõte on see, et mul on võimalik nagu katsetada ja tõepoolest elu on. Väga hea. Mina ütleks, et mitte mingisugust vahet ei ole, et kas ma paned sinna nüüd riisi või selle liha, võibolla ta tõesti natuke oli kuivem, on ju. Kõik ja ma selle soja võibolla võtaks vaikselt kuskilt endale ligi, on ju, aga muidu väga hea. Sushi armastajad otsivad nüüd sinu näolise voodoo nuku kuskilt välja. Just. Et me oleme saanud siin veel nüüd küsimusi ja kirjutanud on meilis ja küsib, kuidas siis nii, et rasvast toitu süües ka langeb? See on nüüd tõenäoliselt siin, kui saate jaoks on natukene pikem teema, aga nii, ma üritan seda siis väga, väga lühidalt, et meie kaal tõuseb peaasjalikult läbi siis veresuhkru tõusmise, mille tõttu insuliin tõuseb. Insuliin üritab siis seda veresuhkurt toppida rakkudesse, kes parajasti on näljas ning ülejäänu läheb siis rasvarakkudesse. Et see rasvkoe nii-öelda ladestumine toimub just nimelt süsivesikute ja insuliini abil, et rasvasest toidust ja rasvkoest, et midagi, mida me saame nii-öelda enda peal käega katsuda, et seal lihtsalt ei ole seda nii-öelda mehanismi, mis seda ühes teiseks nii-öelda muundaks. Mm-hmm. Ester soovib teada, kuidas sobib šokolaad paleo dieeti ja kas ka keedetud vett sobib juua? Olgu. Naisterahvad ikka tahavad teada, et kas magus on kaasatud sellesse dieeti? Tunnistan, et mulle ei ole mitte keegi küsinud, mul keedetud vee kohta. et šokolaadiga on see lugu, et esiteks hea uudis on see, et paleoga selline suhkru järgi isutamine, et see reeglina inimestel praktiliselt esimese nädalaga kaob või läheb nii-öelda väga, väga väikselt igal, see on tuntav, et see isutamine kaob justkui ära. Et šokolaadi puhul ma soovitaksin süüa kõlab nagu väga portsionitena, et ma soovitaksin valida nii-öelda kõrge kakao sisaldusega, ehk siis nii-öelda, kus on vähem suhkurt, vähem piima, et 75% kuni 85% on selline hea tume šokolaad, mis kindlasti võtab selle magusa isu ära ja sellest saab ka toidutegemise juures väga põnevaid asju teha, et näiteks magustoitudena fantastiliselt lihtne asi, võta kiivi, korida ära, lõikada sektoriteks, ühest kiivist sa saad võibolla selline kolm seibi, eks ole, sulata šokolaad mikrouunis,
torka see kiivi nagu jäätise pulgaga läbi ja pista šokolaadi sügav külma ja on sul suurepärane nii-öelda magustoid. Lapsed armastavad. Võib-olla veel kokoshelbeid sinna peale või midagi. Aga et jah, nii-öelda 70-75% ja pluss, et sellise kakao sisaldusega. Vee kohta ka, jah, just. Vesi on hea, vesi vett võib juua. Et ei ole vahet, kas on keedetud või mitte keedetud. Et kõik need nii-öelda V-vitamiinid ei lähegi veega kaotsi. Et vitamiine ja toitained peaks kuskil mujalt saama, et vesi on millekski muuks vajalik, et selle keetmisega me ei riku vett ära. Aga siis ma uuriksin lisaks ise, et kas kohvi, tee, sellised asjad on ka lubatud? No küsi siis otse, et alkohol. Ja alkohol. Et nii ja naa, põhimõtteliselt on see, et võta mõistlikult. Et teega on lihtne, et siin tuleb vaadata, et mis seal sees on, eks ole, et kui ta on nii-öelda väga, väga selline ergutav ja nii edasi, nagu teedega ikka, eks ole, et siis võib-olla tasub neid nii-öelda mitte väga õhtus lükata ja nii edasi, et seal on terve maailm, et kuidas teedega käituda. Tervise mõttes seal nagu väga, väga erinevust ei ole. Kohvi, et kohvi uba, eks ole, ja me just rääkisin, et uad ei ole head, et kohvi tegelikult oma bioloogilise taustana ei ole uba, vaid on tegelikult pähkel või midagi. Tal ei ole need antitoitaineid niimoodi sees. Minu soovitus on see, et joo, nii vähe kui siis eks ole vajalik, 2-3, võib-olla 4 tassi päevas on siukene hea ja tervisele pigem kasulik joomine, mis ei tähenda seda, et hakka nüüd jooma. Mm-hmm. Ja sealt üle siis meil ei ole midagi head sealt enam korjata ja siis pigem on nii-öelda kohviga seotud nii-öelda negatiivsemad efektid hakkavad välja tulema. Aga siukene 2-3-4 tassi päevas on igati normaalne. Mõistlik on seda siis nii-öelda võimalikult esimesse poolde päeva jätta, mis on tõenäoliselt ka see, millal me kohvi eelkõige joome. Ning sama lugu on alkoholiga, et mõistlik on nii-öelda magama minemise ja alkoholi tarbimise vahele siis kuidas sotsiaalne olukord lubab, et nii-öelda võimalikult palju aega jätta. Et mehed saitsid nüüd bio alguses kohe täis juua. Aga kohvile võin lisada siis piima, koort, suhkurt, see kõik on lubatud, et ei ole vaja juua musta kohvi. Ma olen kuulnud väga palju dieetid, et see on see, et jooge rohelist teed ja musta kohvi, ei mitte mingit piima, koort. Põhimõtteliselt on see lugu, et kõigepealt me räägime sulle esimesed 30 päeva, et mõistlik oleks siis tõepoolest must kohvi, sest et suhkur tõstab, veresuhkur tõstab insuliini ja lööb siis seedimise nii-öelda mingisugusele nii-öelda mitte soovitud režiimile. Piim võib-olla on talumatus tundlikkus, võib-olla on probleeme, tuleks katsetada. Kui aja pärast selgub, et ei ole, siis tasuks, eks ole, piima sisse panna võimalikult kõrge rasvaprotsendiga siis piimatoodet. Ma enda peas nüüd kõlas juustuna. Mitte siis, eks ole, võib-olla siis tõepoolest kohvikoor või lausa vahukoor, see maitsestamata. Aga põhimõtteliselt ma soovitaksin pigem vältida suhkurt kui piima. Ja üldises mõttes siis, kui tõesti nagu ilma suhkruta ei saa, siis võib-olla tasub seda millegi ka asendada ja see ei ole nüüd nii-öelda kalorite lugemise asendamine, et paneme siis sinna mingisuguse tableti, vaid siis mis võib-olla tundub kummaline, aga kohvi sobib täitsa kenasti ka meega kokku, aga on ka siis nii-öelda looduslik, on ta siis stevia või midagi muud, et mingisugud kompromisse annab teha, aga taas, eks ole, et kui võimalik, mina pigem väldiks seda, sest et see suunab nii-öelda keha seedimist nii-öelda meie jaoks mitte soovitud suunas, aga et kui muidu ei saa, siis see on nii-öelda koht, kus kompromissi teha, et otsustajaks oled ikkagi sina ise. Et aga soovitusena pigem mitte. Kokkuspiimaga on kohvi väga huvitav. Selge. Jälle ma saan nii palju uusi asju teada, et ma kindlasti ka proovin seda näpunäidet. Raivo küsib, kuidas peaks suhtuma soola ja muudesse maitseainetesse?
et sool on või nii-öelda naatrium on, on meie, meie kehale vajalik. Ilma, ilma soolata me ei saa hakkama. Õnneks, õnneks toidus on soola, liha, liha ise sisaldab, sisaldab natukene naatriumi ja nii edasi. Et, et see, on, see on nüüd soola, soola puhul on, on see, et kui me jätame töödeldud toidud kõrvale, et, et, et see sama, mida me siin näitlikult pooleldi valesti oleme kasutanud, et, et meil on pakendatud sink võetud, et, et siis meie soola tarbime nii ehk naa tuleb kolinal, kolinal alla. Ja nüüd, nüüd inimesed, kes, kes näiteks seda paleo väljakutset teevad nii-öelda, no, 117% rangusega, et, et nende, nende puhul on, ma saan tihti, tihti kirju, et, no, et ma olen kaks nädalat järginud ja mul õhtul, õhtul löövad jalad, jalad krampi, et mul ei ole iial elus krampi olnud, et mis värk on, et miks see paleo mulle niimoodi teeb. Ja see ongi nüüd see, et me oleme selle soola tarbimise liiga madalale ajanud ja tulemuseks on see, et, et, et sool mõjutab meie kehas oleva vee elektrolüüte ja nii edasi, et, et, et siis kui teil paleo väljakutse ajal jalad krampi kipuvad, et, et siis, siis esimene, aru, no, esimene indikaator on just see, et, et tõenäoliselt on soola natuke vähe. Nii-öelda väikse, väikses koguses on, on sool, sool vajalik. Keskmisel inimesel kuskil minu mõelest oli kas 800 milligrammi või, või nii. See on, see on kuskil, kuskil siis kas äkki 2 grammi äkki vähe soola. Ja umbes nii. Jah. Ja muude maitseainete koha pealt? Muude maitseainete, jah, muude maitseainete koha pealt on, on see, et vürtsid, ürdid, maitseained, et nad on kõik, on kõik on head ja tervitatud, mille puhul ma, ma nii-öelda natukene hoiataksin, on see, et, et kui te ostate nii-öelda mingit valmis segu, on, on see siis nii-öelda ei ole puhas, puhas nii-öelda maitseaine, vaid, vaid on mingi maitseainete segu, näiteks ma toon sidrunipipar. Minu, ma olin väga õnnetu, kui ma kodus, kodus lugesin, et minu sidrunipipar sisaldab paksendajat, mis, mis tõenäoliselt on mingisugune nisu, nisu põhine, põhine asi, kas see siis hoiab, ma ei tea, sidruni seda mahla paremini seal kinni või midagi. Et, et paljusid neid segusid tasub, tasub na, korra aastas kätte võtta ja ise, ise valmis segada ja siis on nad aastaks, aastaks olemas. Aga ka muidu maitsestamine on, on super, super lahe ja ka, ka nii, nii sama katsetamisega, et, et ma ma soovitan panna kokku asju, mida, mida tavaliselt no, ei ole, ei ole nii harjunud kokku panema. Kas või täitsa, täitsa liisu, liisu tõmbamisega. Et, ja kui satub, et on tuuni kala ja pipar mind kokku panna, siis ma ei kujuta ette, mis seal tuleb, aga et, no, selles mõttes, et mõte, et mina näiteks oma, oma köögis katsetan väga, väga tihti. Ma üritangi konkreetselt leida maitseaineid, no, mida maitseaineid ja toidukomponente, mida ma varem ei ole kokku pannud, et just nimelt avastada uusi, uusi põnevaid maitseid. Mm-hmm. Väga hea ja põhjalik vastus jällegi. Nii, teie kodulehel on kirjas, et kaunviljad ei ole soovitatavad, aga retseptides on aeduba. Kuidas sellega siis on, et kas võib või või? Nii. Kaunviljad, oad, herned on, on põhimõtteliselt, nad ei ole nii-öelda mitte soovituslikud, mitte oma nii-öelda toidugrupi pärast, vaid just nimelt sellepärast, et looduses on, on taime, kui ma ütlen, taime lastel, on teradel, pähklitel, seemnetel, ubadel, on, on vaja ennast nii-öelda väliskeskkonna eest kaitsta. No, nende no, eesmärk või põhjus, miks nad siin eksisteerivad, on see, et nad jõuaksid kas siis mulda või kuhugi, kus nad kasvaksid uueks taimeks. Ja sel hetkel, näiteks pähklitel on, eks ole, on kõvem selline kest, mis teda füüsiliselt kaitseb, et keegi teda ära ei söö, aga teradel on see kest väiksem ja nendel on tihti peale siis selline nii-öelda keemiarelvad enda kaitsemiseks. Ja see on see põhjus, miks uad on meie tervisele pigem kahjulikud, on see, et nad sisaldavad palju antitoitaineid. Ja nüüd retseptides seisneva aedoa puhul, see oli, nagu ma ütlesin, see pikk ja peenike roheline koos kaunaga, et seal see taimelaps ei ole veel jõudnud nii-öelda valmis oa staadiumisse. Me sööme ta nii-öelda liiga noorelt ära, et tal ei ole need keemirelvad ei ole veel välja kasvanud. Ja no, minu mõelest see on just nimelt selle paleodieedi selline tugevus on see, et mul peab olema võimalus tõestada iga üksiku komponendi puhul, et okei, et miks see, kas jah või ei.
et igal pool on nii-öelda teaduslik põhjus, mitte lihtsalt see, et see on kaunvili, et kõik kaunviljad välja, et mõte ei ole mingisuguseid toidugruppe elimineerida, vaid mõte on just nii-öelda elimineerida siis neid komponente, mis meie seedimist ärritavad. Just. Ja on liitunud meiega vahepeal üks vaataja, kes soovib siis teada, et millal siis need paleo inimesed elasid, on tema küsimus. Et mis ajastust me räägime ja mis dieedist me räägime? Et võib-olla saad paari lausega üle veel korrata. Nagu öeldud, eks ole, see paleo tuli sõnast paleoliitikum, mis kestis siis 2,5 miljonit kuni 10-12 tuhat aastat tagasi. Ja see on nagu selline väga-väga lai spekter, eks ole, et kindlasti me inimesena arenesime selle ajal ning rääkima, et sellest kiviaeg ju oli globaalne asi, et need, kes elasid ekvaatorile lähemal, need, kes elasid kaugemal, nende toit ilmselgelt oli erinev, kindlasti ka elustiil ja nii edasi. Et seetõttu, ma rõhutaksin veel kord üle, et me ei ürita nagu kiviaega taas luua. Meie enda elustiil, me ise oleme niivõrd palju erinevad ainuüks oma elustiili mõttes, et me ei saa seda nii-öelda, kui me ka teaksime mingisugust ebamäärast keskmist, mida nad siis täpselt sõid, ja tooksime selle tänapäeva, siis me ei saaks seda kuidagi kohaldada, sellepärast, et nemad veetsid palju rohkem aega väljas, nad olid üleüldse aktiivsema eluviisiga, neil oli vähem stressi või õigemini stress oli lühiajaline, nad ei muretsenud oma järgmise palgapäeva pärast, vaid stress oli see, et kas keegi ajas neid taga või oli ise neil vaja kedagi taga ajada. Et need stress oli alati sellukene lühikest aega ja meie keha tegelikult geneetiliselt ei oska näiteks stressi puhul vahet teha. Et meil võib olla lihtsalt nagu mure, aga keha arvab ikka, et me oleme nüüd valmis kellelegi kalale minema või kellegi eest ära jooksma. Et see on nagu kiviajaga, ja see on ka põhjus, miks ma ei ole nimetanud teda kiviaja dieediks, vaid või nimelt sellukene ilusa nimega paleo, et see kiviaeg ei ole see, mida me üritame taas luua. Just, et mammuti liha on meil raske kuskilt hankida, on ju. Aga liha kohta on veel küsimusi. Kas poes peaks eelistama veisemaksa seamaksale või üldse veiseliha sealihale? Et kas üks on vähem rasvasem kui teine? On sellel ka tähtsust? Maksade puhul ma ütleks, et mõlemad on head. Ma siin kaalukaussi ei liigutaks ühele ega teisele poole. Nüüd paleo puhul on see liha kvaliteet on hästi oluline ja kui meie see söödav loom tuleb nii-öelda mahe majandusest, ehk siis lehm on muru näksinud, on päikest näinud ja ta nii-öelda on elanud enda jaoks nii-öelda loomulikus keskkonnas elu, et ta ei ole saanud neid nii-öelda lihtsalt ennetavalt antibiootikume ja steroide, et ta võimalikult kiiresti suureks kasvaks ja haigeks ei jääks. Ja samamoodi söödast, et see toit ei ole tal olnud nisu põhine, et siis on kõik need loomaosad head ja tervislikud. Nüüd kui see loom ei ole kasvanud mahe kasvatuse läbi, siis sellisel juhul on mõistlikum eelistada nii-öelda taisemaid tükke, sellepärast, et enamus nendest toksiinidest ja mürkidest, mis sellele loomale on sisse söödetud või süstitud või toidetud, et need ladestuvad just nimelt rasvakihis. Et kui munakõrval hommikust peekonit võtta, siis see peekon võiks küll olla mahe lihast. Ja me oleme täna nüüd hästi põhjalikult sellest rääkinud, kõik inimesed on saanud oma küsimustele ka vastuse, aga kuidas sa ise, Ardi, selle tänase koosviimise kokku võtaksid? Mulle enda hääl meeldib, nii et ma olen mõnuga vahutanud ja võrreldus mu koolitustega, mis meil on tund ja 10 minutit, et ma olen harjunud nii-öelda 3 tundi järjest vahutama. Väga, väga tore ja sümpaatne ja tore, et meil on vaatajad niimoodi eri kella ajal, et ei ole tava kella aeg selle kanali jaoks. Ja siis ma sooviksingi tegelikult ka teada, et meil on vaja nüüd välja loosida siin meie järgmine finalist siis Facebooki mängule, kes saab reisi kahele Hispaaniasse. Ja selleks oleks mul vaja numbrit sinu käest. Ma ei saa nägude järgi valida. Nägude järgi ei saa ka üks valida, jah. Ja meil on praegu siis olemas 1235 laiki. Ja siis ühest kuni selle numbrini sooviksin ma sinu käest ühte arvu. Ma võtaksin number 7, et
et siis on nii-öelda esimesed fännid on niikuinii teie enda töötajad, aga et seal edasi on nii-öelda esimene, kes teisse uskus, et nüüd viimased tulevad ju juba nii-öelda inertsist. Just, ja premeerigem kedagi algusest. Ja Eve Tiit, sina oled õnnelik, kes siis on jällegi meie Facebooki mängu finaalis. Ja kordan küll, et kui me saame kokku siis 2000 laiki, siis meie peatoimetaja läheb ka siis sellele paleodieedile. Nii, ja me peame ka veel välja selgitama siis meie tänase raamatuvõitja. Ja mina arvan, et selleks võiks olla Ester, kes oli tõesti hästi naiselik naine ja tema küsis selle šokolaadi küsimuse, et kas seda ikka võib süüa ja magus on ju väga oluline. Et siis Ester, sina oled selle raamatu võitja ja sinuga võetakse kindlasti ühendust. Ja ma lõpetaksin ise selle tänase koosviibimise ühe kirjaga, mille on saatnud meile Ants. Tere, väga hea saade ja väga asjalikud selgitused. Tänud Ardile! Lahendused on ikka meie enda valikutes. Sinu toit on sinu ravim ja sinu ravim on sinu toit. Aitäh kõigile, kes te meiega olite ja kohtume jällegi peatselt.